Bankada Fretilin preokupa ho traballadór no estudante timoroan iha Portugal ne'ebé barak mak pasaporte liu ona prazu. Deputadu José da Cruz husi bankada Fretilin preokupa ho sidadaun timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e buka moris no hala'o estudu iha Portugal, ne'ebé barak mak ho pasaporte liu ona prazu, nune'e husu Ministériu Justisa koordena ho parte relevante sira atu rezolve hodi renova sidadaun sira-nia pasaporte atu nune'e labele difikulta sira-nia atividade loroloron. Sai preokupasaun boot ba sidadaun sira iha ne'ebá, sira ne'ebé mak hanesan bolseiru no traballadór sira iha ne'ebá, preokupa tebes, tanba governu Portugal agora daudaun halo hela inspesaun ba sidadaun imigrante sira iha ne'ebá rigorozu tebes. Entaun, oinsá mak ita-nia embaixada iha ne'ebá, ne'ebé maka durante ne'e reprezenta sidadaun timoroan sira iha ne'ebá, la konsege fó informasaun di'ak di'ak ba sira, atu bele hetan informasaun oinsá atu bele renova sira-nia pasaporte. Ida-ne'e preokupasaun ida ke sériu, tanba Estadu ninia reprezentasaun instala iha ne'ebá, maibé la konsege fó informasaun di'ak. I nune'e sira husu, se karik servisu ida-ne'e toma konta ba Ministériu Justisa nian, entaun sira husu iha plenária ne'e atu señór Vise-Ministru bele hato'o ba señór Ministru Justisa, oinsá maka atu bele iha programa ruma, ka atividade ruma, atu bele fasilita renovasaun pasaporte iha estranjeiru, liuliu iha Portugal. Ida-ne'e maka sira husu, katak governu tenke iha seriedade atu bele haree oinsá sira-nia sidadaun iha rai-liur para bele asesu ba dokumentu ne'ebé maka reprezenta Estadu ida-ne'e nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, kestaun ne'e importante atu governu rezolve urjente, nune'e nia parte sei enkamiña direta ba Ministériu Justisa hodi rezolve. Kona-ba preokupasaun estudantes timorenses, traballadór timorenses sira iha Lisboa, sobre sira-nia pasaporte ne'ebé ke espira ona, i ho informasaun sira hatete katak Embaixada Timor iha Portugal orienta fali sidadaun sira-ne'e halo kontaktu ba Embaixada Timor iha Londres. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, ha'u envia imediatamente ba Ministériu Justisa iha kontestu ida-ne'e, ho mós Ministériu Negósius Estranjeirus ho Embaixada sobre atendimentu ba trata pasaporte sidadaun Timor-Leste sira iha Europa, ne'ebé ke iha tinan hirak liubá iha ona prezensa ofisiais sira husi Ministériu Justisa iha destaka iha regularmente iha embaixada sira iha Europa, iha kontestu ne'e iha Inglaterra. Portantu, servisu ne'e sei fó nafatin kontinuasaun ou lae, ha'u sei envia ba Ministériu atu bele fó resposta ba señór deputadu nia observasaun. Bazeia ba estatístika ofisiál husi Autoridade Migratória Portugeza, ka AIMA, no relatóriu governu nian iha tinan 2024, komunidade timoroan iha Portugal hamutuk 1500 resin, inklui traballadór no estudante sira. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.